Pronto? Buongiorno. So Davide. Chi xe? Ciao. Chi xe, Alessia? No, no xe Alessia. Xe so papà? No, so so fradeo. Ah, so fradeo. Scolta, dove xe ndà? No so. Ah, no te sè? Ah, sì, so in Belgio. In Belgio? Sì. Quando? A cantare. A cantare? Sì. No. Sì. Ma dove xe che camin? Sì. E xe za partìa? Sì. Quanti giorni? Sì, ieri sera so stà. Ieri sera? Sì. E no me ga gnanca telefonà? Che stronsa. Scusa, certo, ma me fa proprio girare i coioni. Ascolta, ma sento come poso fare par rintraciarla? Ah, zero. Zero? Zero. E i to genitori? Zero anca lori, penso. Eco, e no ve telefona mai? Sì. Ah, no, varda, no so dirte. Cosa? No so dirte. Perché? Che no me ga dito gnente, so solo che doveva andare in Belgio, che no xe in Belgio, no so gnanca se, sì, so che xe una cosa. Ma quando torna? Quando torna? Torna tra 3, 4 giorni. Ma ela no ve telefona a casa par dirve sto ben? Varda, sì, ciama doman pomerigio, sicuramente la stasera ciama. No, scolta, scolta. Sì, mi te telefono, ma... No, scolta un atimo. So Davide. Sì. E te ghe disi, varda che ga ciamà Davide, sì, telefona subito, sì, scolta, sì, te sentito? Sì, lo so. Telefona subito che xe rivà la roba. Va ben, dai. Ah. Va ben. Ciao. Ciao, ciao. Ciao. Ehi, ehi.